Men Qozluyım, adım Şefiqa, 18 seneniñ balasıyım, endi 87 yaşındayım. Men Qozlu Afzılcanıñ qızıyım. Ana, bizim yaşlığımızda, bizim şimdiki kibi öyle bütün çırlaq-çıplaq gezmezlerdi halqlar. Bütün analarımız cumadan cuma deñize varlardı, ellerine sepetleri, sepetleriniñ içine cezveleri, qaveleri, filcanlarını alıp, deñize varıylardı. Deñizde urbalarını çıqarıp, beyaz kölmeklerden yuvunıylardı, böyle çıplaq yuvunmaylardı. Ondan soñ yuvunıp çıqıp, urbalarını kiyip, qavelerini pişirip, içip, soñ öyle de aqşam evlerine qaytıylardı. Biz de o vaqıtte balaydıq, biz de öyle yapardıq, öyle de alıştıq. Şimdi de men deñizni pek seviyim, deñize varmaya. Qart oldım amma, gene yılda eki kere, üç kere deñize varıyım. Men başqa deñizge varmayım, Qozlunıñ yalısına varıyım. Meni oğlum Qozlunıñ yalısına, deñizine alıp varıyım. Gene üstüme bir dene kölmegimni qaldırayım, kölmekten de yuvunayım. O uruslar episi çır-çıplaq yuvunıylar, yatıylar. Biz öyle alışmadıq, biz kendi adetimizde yapayıq. Menim babam Qozlu Acemet ağanıñ oğluydı. O, babamı yaş ekende Türkiyege yollayıp, medresede oqutmış. Medreseyi pitirip kelen soñ, Oğlum, men seni afız etmeye isteyim. Medreseyi pitirdiñ amma, sen afız ol, demiş. Bizim köyümizde de bir dene Qozda türk afız ocası vardı. Babam razı olmuş, onı türk afız ocasına berip, oqutıp afız çıqarmış. Soñ dedem demiş, endi afız olıp çıqtı ama demiş, onı nasıl halqqa tasdıqlamaya kerek, onıñ toçno afız olduğını, demiş. Soñ onı varıp köyüñ hatibine sor, demiş bu türk ocası. Soñ babam, dedem varıp hatibe soray. O ana oğlum endi oqudı, hafız olıp çıqtı, bunıñ hafız olduğını nasıl tasdıqlamaq kerek, onı halqqa bildirmek kerek dese, onı demiş, Quranı alayıq, üçe bölüyik, üçe, üç kün sabadan üyleyecez qadar cemaat onı aqtizden diñlemek kerek. Onıñ keline qalsa, belkim bir künde de oqur ama, oña em bala dayanamaz, em oña halq dayanamaz. Onı halq aqtezden diñlemek kerek, onıñ oquduğını, demiş qart. Öyle de yapmışlar. Bütün saba, saba namazından soñ halqlar camide qalmışlar. Babamı da o mihrabnıñ içine girdirip, ögüne perde çekip, babam içeride qalmış, hatip eline Quranını alıp caminiñ içine, babam o yandan oqumış, o tasır-tasır oquy eken. Soñ o Quranıñ endi bir yerine kelgende, endi oldı oğlum, o endi abet oluy, halqlar da onı neden abdestden diñlemek kerek, endi halqlara da qıyın, saña da qıyın. Öyle de babam çıqay, evimiz pek uzaq degilmiş öyle camiye. Babamı neden magazinden perdeler alıp, materiya alıp, eki tarafına perdeler çekip, ev, camiden evimizece o perdeniñ arasından kirdirip, göz olur diye qorqıp, öyle de evimize kirdidiler. Soñ ekinci künü gene, gene ekinci künü sabadan abetecez qadar gene Öyle oquy, ekinci künü de camiden çıqay, gene eki tarafına öyle material çekip, halqqa köstermeyip, evimize öyle alıp çıqıp keldirdiler. Soñ üçünci künü, dey, bütün genç cemaata gene, üçünci künü gene de, gene öyle yapay. Üçünci künü gene abedece qadara babam oquy, cemaat diñley, Quranı o üç künde abedece qadar oquyıp pitey. Pişirey bir Quranı. Kene eki tarafına materialar çekip babamı köstermeyip evlerine öyle alıp çıqıp gezdireyler. Soñ dedem cemaata dey. Men, dey, bütün cemaata aş berecem, dey, bir yere kitmeycesiñiz. Bala-çağañıza da söyleñiz, kelip her kes menim evime, menim azbarıma aşaycaqlar. Camide olanlara camiye ketirik, qartlara, dey, bala-çağañıza da söyleñiz, menim azbarıma kelip aşarlar. O qaç başlap mallar soyup, bütün cemaata aş beriy, babamıñ toçnı afız olduğını öyle de tasdıqlay. Öyle de menim babamıñ adı Setmemetti, onı köyümizde bir bilen yoqtır. Onıñ adı Afız oca edi. Onasın oquyıp keliy Türkiyeden, onı oca yapaylar, bütün köyüñ halqını, yaşları oqutıy. Ögünden o yıllarda arapça Quran oqutıp ögren, ögret. Soñ endi sovet ükümeti gelen soñ da sovet ocası oldı. Latince bukvası çıqınca babam mektepte ocalıq etti. Otuzıncı sene, 29-ncı senesinece babam mektepte ocalıq etti. Soñ sovet ükümeti gelen soñ Babamı molla diye çaqıp öyle de türmeye yolladılar, babam öyle de gelmedi. Bir vaqıtte üç adam, üç dene olıp bir yere kitiyler. Kitiyler, bir eve rast keliyler. Varıylar o eve kiriyler, o eviñ qonaqbayı oları misafir etey, qoyun soyay, et qavuruy, şarap çıqarıy. Oturıp olar onda aşaylar. Bu nede, qonaqbay da qapıñ arasından oları diñleyip turuy. Baqaq, meni maqtarlarmı, ne söylerler eken menim içün diye diñleyip turuy. Soñ birdenesi o misafirleriñ dey, Bu et dey, köpek emen quzunıñ eti bu dey. Soñ adam işitiy bunı, ne içün böyle dey eken dey. Soñ biri de şarap içey, Bu şarap dey, mezarlığıñ içinde çıqqan yüzümiñ şarabı bu dey. Bu adamlar ğayıpten añlayan, bilen adamlar eken. Soñ alıp birdenesi dey, Bu eviñ hazaini dey, haram bu dey, bu haramzade bu dey. Soñ bu adam bunı qonaqbay işitiy, oña taacipleney. Soñ olar sağlıqlaşıp qaytıylar. Qaytıylar, soñ anasına barıy. Ana dey, Neçün dey, bu nasıl etti, bu nasıl quzuydı bu dey, güle-güle dediler. Balam dey, onıñ küçük ekende anası öldi de dey, onı dey köpege emdirdik. Doğru dey, o köpeke nesinen şiinden ösen bir quzuydı o dey. Ya şarap dey, şarapta dey mezarlığıñ içine bir yüzüm çıqmış da dey, onıñ yüzümini alıp şarap yaptıq dey, öyle şaraptı. Ya menim babam kimdi dey, maña dey haramzade dediler dey. Ali Veli Sidali, üç de ondan evveli, Ametden Şaban, rametli babañ dedi maña dey. Bir vaqıtı bir kazain, malı çoq olan bir kazain bir çobanı çağırıy. Saña, dey, 40 baş mal bereyim, dey, o malları baq, dey, men eki-üç yıldan soñ kelip senden onıñ nesini sorarım, esabını sorarım, dey. Bu beriy o adam onı al, dey, bir kün birini soyay, eki-üç künden soñ birini soyay, malları soyıp aşayıp piştiriy. Soñ bir eki yıl keçiy, kazain keliy. An, dey, qaç tane oldı qoyunlar, dey, olarıñ esabını ber. 40 tane qoyun bermiş oña. Men o qoyunları, dey, tepelerde baqıp geziydim, dey. Bir, dey, alabaş qoyun attı kendini aşağa, dey, 39 tanesi de oñ ardından attı, dey. Bir dene, dey, qarabaş qaldı, dey, onıñ da başına bir çañ taqtım, dey, o da, dey, ne saña bar, ne maña, dey. Soñ bu neniñ eline, kazainniñ eline bir man qatıq bar eken. Av qatığı nasıl atay çobanıñ beti sapsam qatıq oluy. Soñ çoban, dey, köresiñiz, nasıl, dey, doğru esap bereniñ, dey, yüzü, dey, aqqa çıqtı, dey. Kene. Dedigini bu yapay. Toy merasimleri bizim künümizde öyle yaşlardan oğlanlar bir stolda oturmaylardı. Qızlar otdelno bir evniñ içine qatalağına bir oturaqlar qoyarlardı, neler, stenkalar, onıñ üstüne oturırlardı. Bir dene köyümizde bir garmon olsa, o garmoncu kelirdi, çalardı, qızlar da oynardı, yırlardı, öyle de piterdi. Bugün aqşam. Soñ halq dağılğan soñ, qıznıñ eline qına qoyarlardı. Onda ilâ söyleyip, ne, gelinler ağlardı, o, neler ilâ söylerdi, öyle de ellerine qına qoyıp, gelini qınalarlardı. Soñ ekinci künü gelini küyev tarafına alıştırırdı. O vaqıtte svet yoqtırdı. Bir uzun sırığa kufaykayı sararlardı, üstüne de kerasin tökerlerdi. Onı da yaqarlardı da qaldırırlardı tepeye, svetten ziyade aydınlıq berdi, bütün toy azbarlarını yarıqlatırdı. Soñ o ilâ söyleyip, etip, yırlayıp, oynayıp, yaşlar da delli, oña da qızlar qarışmazdı. Quru yaşlar öyle de toy yaparlardı. Öyle de küyev girerdi. Ya bu gelin evinde to sandıqtan çıqaran şeyleri İşte o gelin evine de küçük sandıqta olğan çeyizleri dama sererlerdi, duvarlarına sererlerdi. Bütün o evlenen soñ da bir yılacas o şeyleri yığmazlardı. O damda bütün evin potologına, Duvarlarına sererlerdi. Ana, o gelinliginde ondan gelin evi olduğı ondan bilinirdi. Ya ondan böyle edi. Yani gelin evi olduğı bilinir da. Şimdi ana, adle bıyıq gelin evi girse bunda, bir talay divar tutıp öyle şey. Gelin evi mi, başqasınıñ evi mi bilinmey, amma potologına bütün şeylerini serseñ, bu gelin evi olduğı bilinir de. Qartana, tapmaca bilmeysiñmi? Bir-eki tapmaca da söylese. Aydı, balam, bir-eki bileyim. Çoq biliydim, amma endi unuttım da. Qız edik, biz edik. 32 qız edik. Taq-taq tizildik, tañ atqanda coyuldıq. Aqlıñda ne qaldı, onı söyle. Ağaç içün. Yoq, men söylerim olar. Pişirdiñ, pişirdiñ. Yazayım da. Ağaç için oyğanlar. İçine şeytan qoyğanlar. Eger yalan söylese, qulağını burğanlar. Alçaçıq terek anama kerek. Öreke. Bir ögüzim bar, kesseñ duruy, bağla, yoq. Kesseñ duruy, bağlasañ gezi. Bağla, kesseñ, kesseñ duruy, bağlasañ geziy. Çarıq. Alçacıq boyu. Alçacıq boyu var, qadifeden tonu var. Patılcan. Qat-qat töşek, onı bilmeyen eşek. Tapsa. Bir qızım var, gelen-geçen onı öpey. Meşepe. Bir küçücik odaçıq, içi tolu yonğaçıq. Tiş. Alçan, alçaçıq aran, tübü boran. Elek. Kökten tüşti, yapıştı. At. Sağ ol. Muhammed dünyaya geldi, Qurhan Muhammede endi. Melekler yanına geldi, Muhammed doğduğu gece. Uyuyan oğlan uyandı, Emizgen ena sevindi. Nice canlar dine geldi, Muhammed doğduğu gece. Huri qızlar episi, Nur-i Muhammed qoqusı, Açıldı cennet qapusı. Muhammed doğduğu gece. Mevlam qul Mevlam qullarım qonaqlar, Bugün cuma ürmetine. Peyğamberler dilek diler, Bugün cuma ürmetine. Ya Rabbena, Ya Rabbena, Vağfir lena muznibina. Aydan aydındır yüzleri, Şekerden tatlı sözleri. Cennette huri qızları Gezer Allah, Allah deyu, deyu. Ya Rabbena, Ya Rabbena, Vağfir lena zunubina. Ey hep müminler, din qardaşlar, Bir-birine hem yoldaşlar. Mevlam suçların bağışlar, Bugün cuma ürmetine. Ya Rabbena. Ya Rabbena, vağfir lena zunubena. Aşıq Yunus gör ne bilir, Cevherini arar bulur. Hep ölenler şehit olur, Bugün cuma hürmetine. Ya Rabbena, Ya Rabbena, Vağfir lena zunubena. Şehitlerin şer çeşmesi, Evliyanıñ bağrı başı. Fatma ananıñ közü yaşı, Asan ile Üseindir. Azret Ali babaları, Muhammeddir dedeleri. Arşıñ eki gölgeleri, Asan ile Üseindir. Dedesi ile yola revhan, Kevser irmağında duran. Suvsuz ümmete suv veren, Asan ile Üseindir. Kerbelânıñ yazıları, Şehit olmuş ğazıları. Fatma ananıñ qozuları, Asan ile Üseindir. Kerbelâ bir dağ içinde, Nur aqar çiya saçından. Yatan alqanlar içinde, Asan ile Üseindir. Yunus aytıp, Dünya fani, bizden evvel gelen qanı. Kerbelâda şehit olan Asan ile Üseindir. Parça-parça söylersiñ. Qaranfilsiñ, qararıñ yoq, Zencefilsiñ, zararıñ yoq. Men seni çoqtan sevmişim. Seniñ de ondan haberiñ yoq. Bir mecliste kördim de seni, Közleriñden sezdim de seni. İnkârım yoq, sevdim de seni, Seniñ de ondan haberiñ yoq. Közleriñden körmeyince, İnce de belden sarmayınca. Ya sen, ya men ölmeyince, Bu canda senden ayırılırmız. Semaden inmiştir Qurhan, Kerektir bizlere iman. Medet senden, Azret Asan, Yetiş, biz çaresiz qaldıq. Qalbimizi doldurır fikir, Dilimizden ketmesin zikir. Azret Ali, Ebu Bekir, Yetiş, biz çaresiz qaldıq. Kesildi İslâmıñ yolu, Nice olur müminniñ halı? Medet senden, Azret Ali, Yetiş, biz çaresiz qaldıq. Yurdumızı kufar aldı, Yüregimize yara saldı. İşimiz Allaya qaldı. Yetiş, ya Muhammed, yetiş! Hoş keldiñ.